Minu nimi on Tõnis Saar. Töötan Lei Presto ja Aias ja õpin veel alles Kehtna majanduse tehnoloogiakoolis. Ning magustoidu teen samuti hästi hooajalise, hästi lihtsa, et teen rabarberi parfeed, natukene rabarberi siirupit ja kompotti ja sellise mõnusa õhulise kitsejuustu ja nopri talujogurti vahu. Et kuna mu enda toidufilosoofia on ka, et hästi lihtne ja hästi kohalik, siis ei tahagi toite mõeldi keeruliseks ajada. Sega on siis rabarberitel natuke heledat muscovado suhkrut. Et nüüd läheme edasi pliidi äärde, kus karamellistan natukene suhkruses rabarbereid. Lisan natukene värske pressitud rabarberi mahla ja keedan ka sellise mõnusa kompoti. Valmistan siis kitsejuustust ja jogurtest sellise mõnuse õhulise vahu. Et kuumutan natukene piima, lisan sinna kitsejuustu, et nad ära ilusti sulanduksid ja ühilduksid. Jahutan natukene maha ning segan jogurtiga. Seejärel lisan nüüd sitroon pudelisse, ma sellest siis natuke hiljem. Maitsestan siis oma vahu tanshukkeri selle ökosuhkruga. Kurnan nüüd selle massi läbi tiheda sõela sitroon pudelisse. Serveerin siis oma magustoidu, et pudelist lasen õhulise kitsejuustu ja piimavahu. See on siis mul rabarberi parfee. Ning siis see rabarberi kompott. Noppisin ka natuke melissi, et kaunistuseks. Ja valmis ongi.